بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله تنهيه ينجل جمبوك تميمو بسيدين نكنا كتاب رياض الصالحين حي ينجل حديث دي مروي حق سببين نكنا كتابني. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم: لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، الآية سورة البقرة آيات 280. اشتد ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم بركوا على الركب، فقالوا: أي رسول الله، كلفنا من الأعمال ما نطيق، الصلاة والجهاد والصيام والصدقة، وقد أنزلت عليك هذه الآية ولا نطيقها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتريدون أن تقولوا كما قال أهل الكتابين من قبلكم: سمعنا وعصينا؟ الحديث رواه مسلم. نقرأ الحديث لي بنحاج أم بي صحابة النبي صلى الله عليه وسلم قوات من كابي باع جدج خلان دوي قوات من آج قرب قرون أرام ربو قوات بان من آج كابي نو أوي دائل مين نقرأ جد ربو قوات ربو قوات نو بان في بركة من لأو នៅពេលដែលអល់ឡោះតាឡាមិនចាយអាយកូរ៉ាននេះអញ្ចឹងយើងមើលនៅក្នុងហាឌីសនេះណាហាឌីសអប៊ីហ៊ូរ៉ៃរ៉ាហ៍រ៉ាឌីយ៉ាឡោះអានគាត់បាននិយាយថានៅពេលដែលអល់ឡោះតាឡាបញ្ចុះអាយកូរ៉ាននេះមកឲ្យនប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំអាយកូរ៉ាននេះលីឡាហ៊ីម៉ាហ្វីសសមាវ៉ាទីវ៉ាម៉ាហ្វីលអរបវ៉ៃយូទូបដូម៉ាហ្វីអង្ហ្វូស៊ីគុំអូទូខ្វូហ៊ូយូហាស៊ីបគុំប៊ីហ៊ីឡាអត្ថន័យអាយកូរ៉ាននេះជារួមន័យរបស់វាថាបើទោះបីជាពួកអ្នកលាត្រដាងមកខាងក្រៅឬមួយក៏ពួកអ្នកលាក់ទុកវានៅក្នុងចិត្តក៏ដោយក៏អឡាតានឹងជំនុំជម្រះដែរមានន័យថាអ្វីដែលពួកអ្នកធ្វើវាចេញមកខាងក្រៅនិយាយចេញមកអឡាតានឹងជំនុំជម្រះហើយអ្វីដែលពួកអ្នកលាក់ទុកនៅក្នុងចិត្តពីប្រការល្អឬក៏ប្រការមិនល្អនោះអឡាតានឹងជំនុំជម្រះវាដែរមានន័យថាអ្វីដែលគាត់គិតឃើញថាប្រការគិតនឹកគិតថាចង់ធ្វើប្រការអាក្រក់នឹកចង់ធ្វើប្រការមិនល្អកាន់តែនឹកនៅក្នុងចិត្តណាអឡតាឡានឹងជំនុំជម្រះវានៅថ្ងៃក្រោយនឹងយកទោសពីនៅថ្ងៃក្រោយនេះអត្ថន័យរបស់វាជារួមអឺវ៉ៃនទូបដូម៉ាហ្វីអានហ្វូស៊ីគុំអូទូខ្វូហ៊ូយូហាស៊ីបគុំប៊ីហ៊ីឡាអាយដាពេលអឡតាឡាបញ្ចុះអាយកូរ៉ាននឹងឲ្យនប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំហើយលោកបានសូត្រអាយកូរ៉ាននឹងឲ្យសាហាបស្ដាប់ភ្លាមសាហាបមានការប្របាចិត្តជាខ្លាំងប្របាទចិត្តមែនទេអ្វីដែលសហបតធ្វើចេញមកខាងក្រៅពីប្រការល្អអัลฮัมឌុលឡាហ៍ប៉ុន្តែជួនពេលខ្លះនៅក្នុងចិត្តរបស់ពួកគាត់មានប្រការមិនល្អឬមួយក៏ក្នុងចិត្តរបស់គាត់គាត់មិនអាចទប់អារម្មណ៍បានដោយសារអ៊ីបលីសឆៃតានអូសទាញអារម្មណ៍ឲ្យនឹកឃើញចង់ធ្វើនេះឲ្យនឹកឃើញចង់ធ្វើនោះជាប្រការមិនល្អឲ្យធ្វើប្រការណាដែលច្បាប់ឥស្លាមហាមឃាត់អញ្ចឹងពួកគាត់មិនអាចទប់អារម្មណ៍បានទេអញ្ចឹងពួកគាត់មានការប្របាកចិត្តជាខ្លាំងដោយសារអល់ឡាហ៍តាឡានឹងជំនុំជម្រះនៅថ្ងៃគីយ៉ាមាត់ឯណោះអញ្ចឹងពួកគាត់គឺពិបាកចិត្តខ្លាំងណាស់ Ishtadda dhalika ala ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ពិបាកចិត្តមែនទែនពួកគាត់ Fa'ataw rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ពួកគេក៏មកជួបនប៊ីភ្លាមដោយពួកគេលុតក្បាលជង្គង់ចុះលុតក្បាលជង្គង់ទៅចំពោះមុខនប៊ី sallallahu alayhi wa sallam ត្អូញត្អែប្រាប់នប៊ី Faqalu ay rasulullah qul lifna min al a'mali ma nutiq គេបានដាក់បន្ទុកមកលើពួកយើងឲ្យធ្វើទង្វើមួយចំនួនអ្វីដែលពួកយើងអាចធ្វើវាបាននេះពួកសាហាបតបានប្រាប់នប៊ីថាពួកយើងធ្វើបានអ្វីដែលគេដាក់បន្ទុកមកលើពួកយើងអស់សាឡាតដូចជាសាឡាតសម្បះយ៉ាងជីហាតការតស៊ូក្នុងផ្លូវអល់ឡោះអស៊ីយ៉ាមប៊ូហើយនិងសដកាគឺពួកយើងធ្វើបានទាំងអស់អ្វីដែលគេបានប្រាប់មកយើងធ្វើវកតអ៊ុនស៊ីលាតអាឡៃកាហាឌីហ៊ីលអាយះវ៉ាឡានូទីកូហាហើយគេបានបញ្ចុះឲ្យលោកនៅអាយ៉ាតកូរ៉ាននេះដែលពួកយើងមិនអាចធ្វើវាបានទេមានន័យថាអាយ៉ាតកូរ៉ានដែលអល់ឡោះតាឡាបញ្ចុះមកមុននឹង
لن سمسوم نون تيت لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله أي قرآن نون كي صحابات رضوان الله عليهم من آج فو ويبان دعي ساي دعي ساي كنون جد بقوت قد من آج توب أرام ربا قوت بان قد من آج كهادا توب سكات نو أوي دعي جد نون جان فو بي بقا من لأو دعي ساي تا إبليش شيطان تيين أرام tiên chất bà con ơi thưa bà ca cọ tiên chất bà con ơi nó khơi thưa bà ca na đây mình là ổn chẳng nó không chất cứ bà bà cục cọ mình tên bà bà nâng tục sát mình tên anh chẳng xa bắt nì dê thà bộ dân mình ai thưa việc bàn tê trăng cái này nâng mật ổn ai bà nà bì sà lò lò hòa lý hi bà sà lâm nà bê nâng nà bì mên bà sát thà أتريدون أن تقولوا كما قال أهل الكتابين من قبلكم tao bộ nè chẳng nì dê trong tha đối ở với đấy bộ Ahlul Kitab Yahud và Nasara nâng nì dì chăng bộ này trong dì đối bộ bì môn được không mấy bộ này bì môn dì thằng chê xa mẹ ná và á xây nà bộ dương lưu hai tại bộ dương mình thua tam thế nâng bộ này bì môn chăng tại ở lâu nha bộ này trong dì đối nha bì môn được không mấy anh ý nà bì xa xám cất xua tạ lập thơ vinh à thù rì đun bàl cù lù xa mẹ ná và á tọa nà bạn tai phụ nữ trâu nị dịnh chế vinh xem như anh à phụ dương lư hơi và to anh à hai phụ dương nâng thua tam phụ dương nâng prati bát tam phụ dương lư phụ dương nâng đáp tam ở vây để ở lại đó nâng đạm mọc ở vây để nơi bi sám bàn nằm mọc phụ dương nâng thua tam trâu than chế vinh bờ cù lu xem như anh à và to anh à gufro na karabana ca sẩn đo pranay rô bát trung rabana ao mịch hà bát phụ dương mi thà phụ dương chọn bàn ca sẩn đo pranay rô bát trung và ilay kel masayat hơi tên chụp của trung hai cả vừa trở lọt Cú Cô lù xa mẹ nà và à tòa nà Vũ phà rò nà kò râm bà nà và y lây kèl mà xây r Sắp tập bê nụ Bố kê tình ọc nền như dì thàn chê Bố nà bí bà áo như dì Bố kê có như dì chẳng tàu Bố kê như dì thàn chê Xa mẹ nà và à tòa nà Bố dương sắp lưu hai Hai cơ bố dương thơ tam đây Bố dương nâng thơ tam À thần này bố viên chẳng nữa nà Vũ phà rò nà kò râm bà nà ca sẵn đọc ra này cam ảm bồn rồi bắt đầu nó rộp bà nà ờ mà chả bọc bộ dương cứ bộ dương trang bàn nè và y đây kèl mà xây ra hai chung bộ trông cứ cả vừa trò lập nha thả bộ dương vừa trò lập tình bộ trông quỳnh chẳng là vì bà bà ơi bộ kê là vì sốt ai bộ kê sắp nè dạng quật án nâng bộ kê có tự tù dốc nào ở vấy đá là vì bàn bà tự tù dốc nào ở vấy đá là tạ bàn đạ màu mê nè thả tam là vì sô lô lô hòa ní hi và sẵn lầm phà lầm mà có tạo ra ở bộ kê tại ngọc nhìn nó sốt đói miền là sốt đói tuần lớn và rất là vì hờ ân xin là chủ hôm hãy ảnh đá được bộ kê bàn bẩn tiếp anh dà lò lò hùa ta là phí ít rì hờ ả lạ ta là bẩn cho ai của anh bà tập một tiết mà nó rà xù lù bì mà ôn dì lì lì hì mì rà bì hì và lù mụ mì nùn cùn lùn à mà nà bì lì hì và mà lì ị kà tì hì và cù tù bì hì và rù xù lì là nù phà rì cù bây nà à hà dìm mì rù xù lì và qò lù sà mì à nà và à tà nà gù phà rò nà kà rà mbà nà và ị lì kà lì mà sì yì rà phà lì mà phà à lù dà lì nà bì đà lì bù kì thù yàng đù chà bàn mì nè thà bù kì anu vót tàu tam ở vây đã lo tạ bàn đạ màu anu vót tàu tam ở vây đã nà bí sô lô lo và sẵn bàn bòm đạ màu mình là thật thua tam tặng ọ xa mẹ nà và á tòa nà bộ kê sạp lưu xa mẹ nà bộ dương bàn lưu hai sạp lưu hai á tòa nà hai bộ dương nâng thua tam tiết nâng anu vót tam tiết nâng bê đạ bộ kê prôm thua tam bọt mình chưa rô bà nà bí bọt mình chưa rô bà Allah subhanahu wa ta'ala nô nà sà khó Allah hu ta'ala chánh mình là thà nà sa khởi cho bập môn chánh đói Allah ta bảo cho giáo Quran này phật an zal Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana qala na'am Allah ta bảo cho giáo Quran này phiền la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha Allah mình đã tụng ngôn mình đã bận tốt từ lâu bậc quân nam mình đã nuôi tê lơ cái lên tế គេនោះមានលទ្ធភាពមានន័យថាប្រសិនណាបើម្នាក់នឹងមានលទ្ធភាពមានន័យថាអល់ឡោះតាមិនដាក់ទម្ងន់មកលើម្នាក់នឹងលើសពីលទ្ធភាពដែលគាត់ធ្វើអាចធ្វើរួចនោះទេលហាមាកសបតវ៉ាលៃហាមកតសបតអំពើល្អដែលម្នាក់នឹងបានធ្វើដែលបុគ្គលនឹងធ្វើនោះគឺអល់ឡោះតានឹងផ្ដល់ប៉ះឡើងឲ្យហើយអំពើអាក្រក់ដែលបុគ្គលនឹងធ្វើវិញក៏អល់ឡោះតានឹងយកទោសពីម្នាក់នឹងវិញដែរម្នាក់នឹងដែររ៉ាប់បាណាឡាទូអាខិដណា
أو مجاهر بها بو جنغ لا تؤاخذنا سوم ترون ميتا كم جو توح بي بو جنغ إن نسينا أو أخطأنا برسن بها بو جنغ مين كا بريد بلان أرو بو جنغ thưa khâu đại ác chết na mẹ đã thà thưa khâu đại ác chết na rước còn miền ca phịch phăng từ lời vay muối xôm trong mẹ ta cùng vô tu phi phụ dưỡng công co là nam ở lạt là miền bên tu thà nam ở lạt là thà ba chẳng mẹ đã thà à vậy cả đói để dương thưa đói miền ca phịch phăng rước thưa khâu đại ác chết na mình miền chết na trong ngày khâu nuôi thế ở lạt là mình vô tu phi nuôi thế nhá nó to từ tiếng rambana ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا أو مجهر به بوجين ولا تحملنا ولا تحمل علينا إسرا سوم ترون متى كم دع تمون ملا بوجين أو تمون تمو دو جترون بان دع تمون تلو نا بيمون جن قال نعم الله تعالى من بنتو تها نعم بان ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به أو مجهر به بوجين ولا تحملنا سوم ترون متى كم دع تمون ملا بوجين نو أوي دع بوجين من أي ثوب بيا بان nè ở với đại phu dương mình ai thuộc bàn tê mình ai tụp sát bàn tê mình ai trong gia tham mình ai ăn vật địa bàn tê sùng trung meta cũng đã từng muốn mở lời phu dương ở sao co là nam ở là ta thà bạn và phu an và của phi là na và ham na anh ta mau là na phan sur na ở là câu mil khơ phi rin co là nam trong gia tham nếu bé đã sa hợp bật ridwan allah hàng ai hiếm prom từ tu jo sốc chất từ tu jo nếu ở với đại allah ta bàn đã mau nếu ở với đại nabi salam bàn quan ra mau nu nhớ sami anh á và ta anh á của dân snap lư hai của dân thua tam tiết nếu bé nâng allah ta bận thu bận thổi ao bận thu ao á vì muốn là không ai có ăn muốn để lên sổ đó nè và in tu bado ma fi anfusikum au tuhfuhu yuhasibukum bihi lah lên sam samrai chun mà đoàn tiết và in tu bado present bà phụ nè ở thưa với phi tu bồ tát phi an phu sĩ cùng phụ nữa ni dễ tranh một hàng cao thôi tranh một hàng cao vì không chặt bảo phụ nữa lúc rước cả phụ nữa nức cất nó không chặt bảo phụ nữa cứ ala ta lá do tu phi từng ngó ala ta lá chủng đúng chủng riết từng ngó à với đại dương nức cất không chặt bảo dương chi bậc ca mình là o bậc ca akra bậc ca ấy lại cứ ala ta lá do tu phi từng ngó là ngày cai ala ta lá nâng chủng đúng chủng riết từng ngó anh chẳng ai có an nâng việt ngôn ngôn miền tây chẳng dễ tham mình nữa mình ai tu cái lại nâng bàn thế pro iblis say tan đâu ta ô tin là hốt đôi lần dễ bị muốn chẳng anh chẳng đâu pe đã sa hạ bát ridwan allah alaihim tu tu jo na thua tam à với đại ala ta lá đã bàn đã mất ala ta lá sầm ra tu sầm ra cái lại nâng ao bận thu bận thoi ao vinh mê nê thả ở với đây thôi trên màu cá bà ca là ố là tạo ở ở bà lơ hai bà sân bà thua bà ca nâng chì bà ca mình là ố tế bà ca có là tạo lá nâng vô tù phi dù đưa xa bình ảnh nâng đạo tốt mình ảnh nâng tại bà sân bà mình ảnh nâng kết nâng không chết chìa bà ca mình là ố tế bà ca có kết nâng chết bà có mình dễ trên màu cá tế ở là tạo lá vô tù phi tế ở là tạo lá vô tù phi tế bà sân bà có mình dễ trên màu cá nè không ai đặt không hạt đấy của thứ gì đó Allah ta ban phá với anh ham bị say tên phàm giả mạo ha kata bà Allah say hasan tan kamila person ba mình ảnh hưởng cho anh thơ bậc ca cả men nè phàm giả mạo ha tai mình ảnh hưởng mình bán thua vía tê Allah ta là những ai phá lên mùi bình chẳng mình ảnh hưởng cho anh thơ bậc ca cả đời bạc bóng bậc ca những khai Allah subhanahu wa taala Allah taala những ao ấy phá lơ mình đang quên trong cái này bằng hai thả Allah taala sầm ra Allah taala mình dục tu bi ở với để mình đang những kết nó không chết nó bao mình đang nuôi tê tại prasanna bởi dương nức kết ở trong thưa bậc ca là dương trong thưa bậc ca này dương trong thưa bậc ca nó dương ai dám trong thưa dương niết trong thưa bậc ca là Allah taala ao ấy ai phá lơ dương mùi hai bên là để dương thưa bậc ca nâng tiết Allah taala những ai phá lơ dương thuê đong chả ơn sinh thức sinh thọ miền tiền nâng bậc ca là tại prasanna bờ bà ca minh lộ thì kết nó không chết thà chọn thưa bà ca với mũi đáy chia bà ca hà rằm chọn thưa bà ca mà xìa chọn thưa ni chọn thưa nước không chết nó kết không chết nó tái quát mình thưa về tê quát mình thì dây chanh mọc rào tê ở là ta là mình vô tục bây tê ở là ta là mình vô tục bây tê إن الله تجاوز عن أمتي ما وسوست به صدورها ما لم تتكلم أو تعمل به. كم حديث النبي صلى الله عليه وسلم شبه مفرد. دربنا قط من يجي تشين مكرا قط من ثو بيته بكا كرا نن كي الله تعالى من يوتو بيته. تاي بقط نكت جون ثو بكا كرا. نه هاي قط ثو دو جا وي دو قط نكت جون. قط جون يجي بكا كرا قط يجي تشين مك دو جا وي دو قط كت خير جون. أنن بان الله تعالى ยูตุกอดจังเราขนมฮะดิษนี่บางฮันท่าอัลลอฮฺอันอัสรลันค
ខ្ញុំរបស់ទ្រង់ដោយទ្រង់មិនបានមិនយកទោសពីអ្វីដែលម្នាក់នឹងគិតប្រការអាក្រក់នៅក្នុងចិត្តរបស់គាត់ម្នាក់នឹងទេដរាបណាម្នាក់នឹងមិននិយាយចេញមកឬក៏មិនធ្វើវាចេញមកអញ្ចឹងនេះបង្ហាញថាច្បាប់អ៊ីស្លាមមិនដាក់ទម្ងន់មកលើយើងអ្វីដែលយើងធ្វើវាមិនបាននោះទេអហាដាវ៉ាសលឡាឡោះអាឡានាប៊ីណាមូហាំម៉ាត់វ៉ាអាឡាអាលីហ៊ីវ៉ាសហ្បីវ៉ាសឡាមូអាឡៃគុំវ៉ារ៉ហ្មាតុលឡោហ៊ីវ៉ាបារកាទូ